Dan sa moman difisil la, nou ena enn latansion spesial osi pou bann animo de konpagni. Zot enn soutien ki rekonfort nou, ed nou sirmont sertenn difikilte. Zot tous nou boukou e biensir, nou partaz seki nou ena, parski dan moman difisil, nou pa kapav deles zot. Ena bann eran, e mo kone ena boukou dimoun kontan kit manze pou bann eran, pou bann zanimo eran. Alor, mo ti pou dir, ou gagn drwa fer li. Mo sir serten lapolis pa pou anpes ou fer li, me selman, biensir, tini distans, kit manze la la, e les bann sien eran, bann sa eran, zot kapav vini zot manze. Mo kontan osi ki mo trouv bann zwazo pe retourne. Lanatir pe egaye. E ankor enn fwa, mo fer apel ki nou pa deles nou animo de konpagni, parski zot enn gran soutien, e si nou kapav fer enn zefor adisionel, ed bann zanimo ki eran, tout an respektan seki nou apel le social distancing rules, li ti pou bon. Sa fer mwa rapel osi le bel parol du pape, ki dan so mesaz, linn fer nou konpran ki apel lavi, ki apel lexistans. E kouma nou touzour dir, nou bann imin, me nou bizin touzour ena enn lapros imaniter anver tou seki ena lavi.